Jadi nang disuruh tapahum tadabbur urang nang sudah ada ilmu alatnya. Mun nang kadada, kada disuruh pang, barat jadinya inya. Urang ni kada tahu di ilmu alat, disuruh mampahami maknanya, barat jadinya. Lamunnya barat nitu lain daripada maksud Tuhan. Allah Ta'ala ini tidak menghendaki kita babarat-barat. Yuridullahu bikumul yusra. Nah, jadi apabila mamandang alam ini inggan alam, maka urang tu tapandang nang hancur. Apabila mamandang alam ini sabagai alam, maka orang itu hatinya hancur jua. Tapi kalau mamandang alam, nah, maka itulah urang nang kenal kepada Allah. Nah, di sinilah kata-kata Sayyidina Ali, "Ma ra'aitu syai'an illa ra'aitullah fihi." Tiap aku melihat sesuatu, melihat perbuatan Tuhan. "Qul inzuru madza fis samawati wal ard." Nah, hadza khalqullah fa aruni madza khalaqal ladzina min duni. Semuanya, "Idza ma ra'aitallaha fil kulli fa'ilan, ra'aita jami'al kainati milaha." Apabila sudah kita pandang semua itu, hati kita itu adalah manis terus, pikiran kita itu adalah manis terus. Nah, itu tadi. Nah, apa hikmahnya Allah Ta'ala menzahirkan termasuk diri kita sendiri, yang lain dari kita pun dizahirkan Allah sebagai Sahibul Hikam menjawab, "Alima minka annaka la tasbiru anhu fa asyhadaka ma minhu baraza." Fa asyhadaka ma minhu baraza. Maka Allah mengeluarkan daripadanya ma minhu baraza, yaitu ini alam semesta termasuk diri kita. Nah, termasuk diri kita. Jadi, amun handak melihat unda, jar Tuhan, nyawa kada kawa masih di sini. Cuma nyawa unda kirimi benda-benda nang ciptaan unda sabagai tanda hidup unda, sabagai tanda mata unda, lawan nyawa sabagai hiburan samantara. Lihati, semunyaan alam, tamasuk diri nyawa, gerak nyawa, diam nyawa. Itu semunyaan adalah kiriman dari unda sabagai hiburan lalihatan. Nang ngaran musyahadah kaya itu. Malihat nang mangirimi di dalam kirimannya. Bukan datu di dalam surban, bukan surban iya datu. Kalau kita melihat akan alam sebagai kekayaan Allah atau melihat alam sebagai af'al Allah, itu namanya uzlah batiniyah. Walaupun badan kita itu ada di kebun, badan kita itu ada di padang, tapi sambatannya agama, orang itu ngarannya mu'tazil batiniyan. Orang tu uzlah pada batinnya. Nah, apalagi di akhir zaman ini, hukumnya uzlah itu sudah wajib, fardu, dan kada kawa ditawar-tawar lagi. Bermula orang-orang yang ahli musyahadah, orang-orang yang sudah sampai kepada ilmu billah. Disebutkan urang ahli musyahadah. Mereka itu kada sama tingkatannya. Ada yang tingkatan, nah, maka inilah nang awal-awal Tuhan batajalli. Rupanya sudah menjadi sunnah Tuhan. Nang badahulu Tuhan tajalli itu, nah, itu ciri-cirinya. Ciri-cirinya orang yang sudah memang betul sampai ke tauhid. Komplit atau kada bisi nya, artinya bagi mereka itu sudah cukup membaca Qurannya aja. Mengenai paraknya lawan Tuhan, sama ada urang nang paham atau kada paham sudah dijelasakan. Menurut mimpi Imam Ahmad bin Hambal, kedua-duanya itu adalah hampir aja kepada rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalu pang sudah merasa aku ni kada tahu di bahasa Arab, kada tahu di ilmu alat, maka aku membaca saling banyakan. Ada urang nang tahu ilmu alat, membaca sedikit, bagus inya pada aku. Pria aja aku membaca sekali, nah itu jangan dah. Jangan dah. Sabagaimana ada dahulu seorang murid datang ke guru lapur, "Guru, ulun guru ai bazikir la ilaha illallah, muntung ulun aja nang membaca la ilaha illallah. Hati ulun pun ka situ kamari ingatannya, pikiran. Macam apa ulun?" Ujar guru tadi, "Ikam basyukur kapada Allah karena ikam sudah dibari nikmat di muntung." Walaupun di dalam hati dan di utak balum lagi. Amun ikam manyukuri nang di muntung nitu aja dulu, walaupun hati ikam ka situ kemari waktu membaca la ilaha illallah ingatnya kepada nang lain dari Allah, padahal muntung la ilaha illallah, hati ingat kepada nang lain pada Allah, syukuri muntung barang dulu. Kena Tuhan bisa aja manambahiakan. Artinya jangan sampai handak maimbaiakan muntung lawan hati, lalu balum kawa, lalu ampih kaduanya, jangan kaya itu. Amin. Jadi nang disuruh tapahum tadabbur urang nang sudah ada ilmu alatnya. Mun nang kadada kada disuruh pang, barat jadinya inya. Urang nih kada tahu di ilmu alat, disuruh mampahami maknanya, barat jadinya. Lamunnya barat itu lain daripada maksud Tuhan. Allah Ta'ala ini tidak menghendaki kita babarat-barat. Yuridullahu bikumul yusra. Nah, yuridullahu an yukhaffifa ankum. Nah, itu. Allah itu kada menyuruh babarat-barat. Nah, minta. Munnya kadada ilmu alat, disuruh memahami, barat jadinya kita, maka Tuhan kada menyuruh barat. Ada urang nang memang ada ilmu alatnya, inya handak matadabbur tapahum memang kawa, sebab alatnya ada. Jadi kapada inya kada barat ngarannya. Jadi kada perlu banyak bacaan kepada urang nang sudah ada ilmu alat. Yang penting itu adalah paham daripada yang dibaca itu. Wa su'ila ba'duhum an qari'aini qara'a ahaduhuma al-Baqarata faqat wa qara'a al-akharu al-Baqarata wa ala Imrana wabtada'a ma'an wa khatama ma'an ayyuhuma afdalu. Faqala alladzi qara'a al-Baqarata faqat afdalu. Seorang ulama ditanya daripada masalah dua orang yang membaca Quran, satu membaca Suratul Baqarah haja, yang satu membaca Suratul Baqarah dan surah Ala Imran. Mulai membaca baimbai, khatamnya pun baimbai. Mana di antara keduanya yang lebih unggul di sisi Allah, yang paling tinggi pangkat di sisi Allah siapa? Maka dijawab oleh ba'duhum tadi, yang membaca surah Baqarah haja karena dia tafahum dan tadabbur, lebih tinggi pangkatnya di sisi Allah daripada yang membaca dua surah. Qultu innama sara hadzal ladzi qara'al baqarata aktsara fadlan ma'a annal akhara qara'a mitslahu nahwan min marrataini likauni qari'il baqarati kana aktsara tadabburan wa tartilan. Yang jadi tinggi pangkatnya di sisi Allah orang yang membaca satu surah itu daripada orang yang dua surah, karena yang satu surah itu ada tadabburnya dan bacaannya tartil, artinya tartil itu kada laju dan kahada galai. Tartil itu laju kada membaca, galai kada. Arti laju kada galai kada, sabigi-sabigi hurufnya itu jelas. Itu ujar guruku nang malajari Quran di bidang tajwid. Ada tartil kalo. Apa itu tartil? Galai kada, sikap kada. Nangapa arti kada galai kada sikap? Hurufnya itu sabigi, sabigi, sabigi jelas. Tartil ngarannya. Tartil itu disuruh Tuhan, "Warattilil Qur'ana tartila." Karena di dalam tartil itu bisa tadabbur. Nah, tadabbur inilah yang menjadikan pangkat seseorang qari tinggi derajatnya di sisi Allah. Walau yang dibacanya cuma satu surah Baqarah haja. Adapun yang membaca surah Baqarah dan Ala Imran, karena dia itu pemulaannya baimbai, pahabisannya baimbai, tentu cepat membaca nang dua tadi. Lantaran cepat, kada bisa tadabbur, kada bisa tafahum, lalu pangkatnya di sisi Allah terendah. Nah, daripada nang surah Baqarah itu aja tadi, menurut ujar Habib Abdullah Haddad di kitabnya ini. Dalla ala dzalika istighraquhu bi qiraatiha dzalikal waqti, nah, atau dzalikal waqta allati qara'a fihi al-akharul Baqarata wa ala Imrana. Faqad tabayyana laka anna tadabbura wa tafahuma huwal maqsud. Maka sudah jelaslah bagi engkau, wahai penuntut ilmu, bahwa memfaham itu Quran tujuan daripada turunnya bagi orang yang kawa memaham cukup alatnya. Adapun Alhamdu, segala puji, lillah, bagi Allah, itu bukan makna bagi Quran, itu cuma terjemah. Tafsir lain, ini ada tafsir, ada terjemah. Kalau terjemah itu seperti lugat biasa aja. Waw maknanya dan. Di luar daripada terjemah disebutkan tafsir. Nah, iya nang ngaran tafahum, iya tadabbur. Kaya nang dibicarakan oleh guruku nang disampaiakan hari Ahad tadi. Orang yang membaca alhamdulillah itu, kalau sudah paham alhamdu itu, niscaya hati kadada lagi pusang. Itu dimaksudnya nang ngaran tafahum, tadabbur kaya itu. Artinya pamakaiannya kah? Pamakaiannya itu akan di luar daripada makna, di luar daripada apa? Daripada apa? Daripada terjemah. Kalau terjemah, segala puji bagi Allah. Lalu pahamannya, lamun sudah mamuji, musti hati senang. Nah, musti hati senang. Nah, ini nang dianu. Lillahi rabbil alamin. Ya kan, senangnya itu kan kepada Allah. Kalau asalnya segala puji bagi Allah, sabit bagi Allah, memang itu terjemah. Tapi kalau maknanya kita senang terus kepada Allah. Kan lain ujar guru jua nih. Senang kepada Allah. Allah nitu Rabbil Alamin, baidapat pulang Rabbi kepada alamin, menunjukakan alam itu fana, lamun dipandang alam. Karena Rabbi baidapat kepada alam, diumpamakan seperti api taparak lawan kertas karing. Kertas karing itu kadada lagi hancur. Jadi alamin itu hakikatnya kadada. Mbah kanapa jadi ada? Karena ini adalah af'al bagi Allah. Jadi Rabbi itu Allah, ya kah? Alamin itu af'alnya. Nah, jadi apabila memandang alam ini inggan alam, maka urang tu tapandang nang hancur. Apabila memandang alam ini sebagai alam, maka orang itu hatinya hancur jua. Tapi kalau memandang alam sebagai af'al Allah, nah, maka itulah urang nang kenal kepada Allah. Nah, di sinilah kata-kata Sayyidina Ali, "Ma ra'aitu syai'an illa ra'aitullah fihi." Tiap aku melihat sesuatu, melihat perbuatan Tuhan. Ujar guruku, "Illa ra'aitullah fihi" itu melihat perbuatan Tuhan. Kada lawan melihat Tuhan di dalam mikrofon, melihat Tuhan di dalam suara, melihat Tuhan di dalam lagu. Masa Tuhan itu di dalam lagu, di dalam suara, di dalam gerak, di dalam diam? Maha suci Tuhan punya tempat. Jadi kata-kata Sayyidina Ali itu ditakwil kalau wa kullu nassin auhamat tasybih awwilhu. Kepada kita Ahlussunnah wal Jamaah, tiap kata-kata orang wali itu nang pina ada mentasbihkan Tuhan, wajib kita takwilakan supaya jangan sampai tasalahakan urang nang bujur. Awwilhu au fawwid warum tanziha. Nah, itu tadi. Jadi kalau memandang alam ini alam, ya sudah. Berarti kita itu terpandang nang hancur. Tapi kalau alam ini dipandang selaku af'al Allah, nah, itulah nang dimaksud. Qulinzuru madza fis samawati wal ard. Nah, hadza khalqullah fa aruni madza khalaqal ladzina min duni. Semuanya, idza ma ra'aitallaha fil kulli fa'ilan ra'aita jami'al kainati milaha. Apabila sudah kita pandang semua ini adalah af'al Allah, maka hati kita itu adalah manis terus, pikiran kita itu adalah manis terus. Nah, itu tadi. Nah, apa hikmahnya Allah Ta'ala menzahirkan af'alnya, termasuk diri kita sendiri ini kan af'alnya. Kita dizahirkan Tuhan sebagai af'alnya. Yang lain dari kita pun dizahirkan Allah sebagai af'alnya apa? Sahibul Hikam menjawab, orang-orang yang sudah membaca Alhamdulillahi Rabbi itu tadi, hatinya senang terus lawan Allah, pikirannya itu tidak akan sempurna kesenangannya kecuali dia bertemu dengan orang yang dicintainya. Kada nyaman makan, kada nyaman guring, kada nyaman bagaul, kecuali terdapat lawan Allah nang sudah dipuji ini, nang disenangi ini, sebab balum melihat lagi lawan zatnya dengan mata kepala. Handak banar mata kepala ni melihat zatnya, karena sudah merasa nikmatnya ini banyak banar lawan diaku, di luar, di dalam, di mana-mana. Handak badapat. Lalu ujar, tiap urang rindu tu kan kada habis kerinduannya kecuali terdapat lawan nang dirinduinya. Sahibul Hikam menjawab, "Alima minka annaka la tasbiru anhu fa asyhadaka ma minhu maraza." Allah Ta'ala itu sudah mengetahui, wahai orang yang asyik kepada Allah. Allah Ta'ala sudah tahu daripada jiwa engkau ini kada katahan lagi lamun kada badapat lawan Tuhan. Handak banar sudah melihat Tuhan. Memang Tuhan sudah tahu demikian. Fa asyhadaka ma minhu baraza. Maka Allah mengeluarakan daripadanya ma minhu baraza, yaitu ini alam semesta termasuk diri kita. Nah, termasuk diri kita. Jadi amun handak melihat unda, jar Tuhan, nyawa kada kawa masih di sini. Cuma nyawa unda kirimi benda-benda nang ciptaan unda sebagai tanda hidup unda, sebagai tanda mata unda, lawan nyawa sebagai hiburan sementara. Lihati semunyaan alam, termasuk diri nyawa, gerak nyawa, diam nyawa. Itu semunyaan adalah kiriman dari unda sebagai hiburan lalihatan. Nah. Lalihatan, lalihatan. Misalnya kita aja lah lawan kai misalnya atau lawan datu. Datu misalnya di Madinah, kada kawa melihat lawan datu, padahal hati handak banar. Apa aja lawan datu ini, masya Allah, datu ini tukang bagi. Awakku bagian dari datu, nang maulah Tuhan jua pang, tapi nang membagi awak ni kan datu. Gerak diamku nang membagi datu jua, innama ana qasim. Ilmu, amal, macam-macam, kesabaran, keridhaan, macam-macam, terus semunyaan datu nang membagi. Jadi kan syukur kepada datu ini disuruh jua pulang, tapi handak melihat datu nang di Madinah kada kawa. Sakalinya datu itu mangirim akan kiriman nang dari inya aja. Misalnya surban. Surban ini dari datu di Madinah kepada cucunya di mana misalnya. Ya kah? Di Banjar umpamanya. Tatkala cucunya ini menerima, maka ingat lawan datunya tadi. Nah, melihat akan ini surban, rasa-rasa melihat datu. Itu namanya musyahadah. Nang ngaran musyahadah kaya itu. Melihat nang mengirimi di dalam kirimannya. Bukan datu di dalam surban, bukan surban iya datu. Cuman hikmahnya datu mengirimi supaya nyawa nah, ini kenang-kenangan. Ya, jadi seluruh alam semesta ini termasuk diri kita kenang-kenangan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap orang yang dapat kenang-kenangan, insya Allah artinya kerinduannya itu agak sedikit bisa terobat, bisa diobati, diobati. Kada menjadi orang nang lalu pina, nah, kada, jadi ada jua hiburan. Jadi ini hiburan dari Allah Ta'ala sementara kita masih lagi disuruh, artinya di sini melihat kekayaan Allah. Nah itu karena Allah ini punya kekayaan, ada di akhirat, ada di arwah, ada di mulki, ada di malakut, ada di lahut, ada di jabarut, ada alam gaib, ada alam syahadah, ada alam nang baina wa baina, ada alam nang jami', ada alam nang mutafarriq, itu macam-macam alam. Nah, namun semuanya itu adalah anwar semuanya nang mempunyai asrar. Jadi ini tadi kita kada kawa handak tahu kekayaan Tuhan nang banyak banar bisi macam-macam itu, lamun kada dikirim kita, dikirim ke dunia melihat kita, wah kekayaan Tuhanku nang di dunia sini kaya ini. Inggan nang di sini baalih pulang kita kamari, oh Tuhan bisi macam-macam di sini, berjalan pulang kamari melihat pulang, oh Tuhan, coba lamun kita nang di apa ngarannya, di Marja, kada bisa kita berjalan misalnya ke Banjar, kada melihat kita kekayaan Tuhan nang di Banjar, dibawa pulang ke Banjar, melihat kekayaan Tuhan nang di Banjar, kemudian dibawa pulang misalnya ke anu Surabaya, melihat kekayaan Tuhan nang di Surabaya, dibawa pulang ke Jakarta, melihat pulang kekayaan di Jakarta. Itu tadi sebagai artinya hati itu menambahi imung karena yakin Allah Ta'ala itu sugih. Kesugihannya itu kita kada tahu bujur dan kada senang bujur kecuali kita sendiri yang melihat lawan mata kepalanya. Nah, semuanya ini adalah kekayaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Itulah yang disuruh fasihu fil ardi, berjalanlah nyawa di muka bumi ke mana-mana. Nah, itu tadi, itu artinya siahah. Kalau orang balayar lain pada siahah. Balayar itu urusannya keduniaan. Kalau siahah itu balayar awak tapi pikirnya jalan. untuk melihat kekayaan Allah. Asal ja yakin di hati dulu nang bahwasanya makhluk seluruhnya ini adalah fakir, kada punya napa-napa. Apabila sudah yakin seluruhnya fakir, situlah jelas Allah Ta'ala nang sugih. Nah, lalu melihat napa aja, lalu terlihat kesugihan Tuhan. Tapi lamun masih balum bujur lagi di hati, masih ada lagi manusia nang sugih, niscaya kita masih kurang melihat kesugihan Tuhan. Karena ada urang lain dari Tuhan nang bisi kesugihan, ujar si bungul. Nah, artinya ujar si nafsu, nah. Jadi bajalan-jalan itu, iya urang bahari tah, imbah sudah tuha batungkat imbah subuh, batungkat imbah subuh bajalan, ujar cucu, "Kai, pian sudah tuha kanapa pulang jadi batungkatnya ni, bajalan jaka di rumah haja kalu pina tarujuk-rujuk." "Aku jua handak malihat kakayaan Allah Ta'ala," jar sidin. Jadi sidin bajalan itu mesam terus. Kanapa jadi mesam? Karena malihat dasar Tuhanku itu sugih. Malihat kasugihannya, bah. Jangan artinya nang malihat kasugihan Tuhan. Misalnya aja dulu pian tabisi batu utas 10 bigi, dijual balum payu. Kena tangah malam buka wadahnya nitu. Imbahnya mambuka nitu nah gambira hati. Gambira hati. Lamunnya kada dibuka-buka, anu, kada gambira hati. Imbahnya dibuka, imung, padahal kada payu nih. Ya rajin tangah malam tu nang buka mintu. Itu misal urang bajualan utas. Kalau misal urang basimpanan duit mintu jua tak dihitungnya. Kena malam isuk, hitung pulang. Kada dijual, kada ditukarakan, kada batambah, kada. Cuma waktu malihatnya nitu nah, hati gembira. Gembira. Han. Nah, misal nang katiga, misal katiga, ini obat uyuh awak. Urang nang bisi panyakit gatalan, kanapa tambah dibukanya, digarunya tu nah, bah, beliuran. Coba lamun kada digarunya, kada, jadi handak mencari nyaman. Nah, handak mencari nyaman. Supaya syukur kepada Allah. Handak mencari nyaman, digaru. Akan takuyak. Manyita liur nyaman, alhamdulillah. Apalagi. Jadi itu tadi misalnya aja, alhamdulillahi rabbil alamin. Jangan dipandang alam itu sebagai alam, pandanglah ini adalah sebagai kenang-kenangan dari seseorang nang sudah kita yakini urangnya nitu adalah bersifat alhamdu, yaitu al-mahmudu fi kulli apa aja. Siapa ampunnya? Nang alhamdu nitu, al-mahmud nitu tadi siapa? Kita, Allahu Rabbi, Allahu Rabbuna. Nah, itu sifatnya nang kaya itu, kita ampunnya. Inya nini pulang sugih, sanyaan alam inya ampunnya. Lamun dipandang alam ini kakayaannya, nah, itu nang disuruh. Jadi hancur alam ini daripada pemandanganmu. Maksudnya urang tuha bahari baucap, hancurkan alam, jadikan nur. Napa artinya? Artinya jangan dipandang alam ini alam, tetapi robahlah, ganti, robahlah namanya alam ini kepada kekayaan Allah. Atawa robahlah alam ini dengan nama af'alullah. Lamun af'alullah, af'al, lamun kakayaan Allah, sifat ngarannya. Naik kepada situ, kada boleh lagi. Sabab makomnya urang nabi-nabi, kecuali Nabi Muhammad, inggan sifat aja. Makomnya makrifat nabi-nabi, kecuali Nabi Muhammad, tikas sifat aja. Kalau nabi-nabi nang lain pada Nabi Muhammad, makrifatnya inggan sifat, apalagi kita nang urang bawah ini. Hanya Rasulullah yang makomnya makrifat kepada zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walan yata'addani ahad. Ujar Nabi, beumuran urang lain kada kawa handak manyamai unda, apalagi handak malabihi. Jadi, tauhidul zat itu Nabi Muhammad aja. Kalau nang lain pada Nabi Muhammad, Nabi nih, apalagi sahabat, apalagi wali, inggan sifat aja, matinya kita wajib menuntut sifat 20, kadada pang menuntut zat. Enggaknya sifat 20, sifat kada. Cuman situ aja. Amunnya ada nang sampai ka zat, zikirnya ya ta, anta, anta, anta. Nah, ya sudah ta. Ya nang ngaran Tuhan 99, unda nang ka-100. Nah, ya. Ya ampas sama. Ni ujar guru jua pang, nang madahkan guru Bangil. Nah, Said Amin Qutbi. Nah, ya kalo? Nah, nang kaka itu tah. Percaya aja kalau kita bahwa orang tu kada membunguli lawan kita. Ya kalo? Biar kada tahu di nas-nasnya pang. Inggan sifat haja istighna kah nang dilihat kekayaannya. Maka mun melihat kasugihan, kasugihan datu nang cucu ni ih imung. Tapi yakin aja nang sugih ni siapa? Datu. Cuma nang ngaran sorong ini ada hubungan lawan datu, cucunya. Imung karena cucu urang sugih. Walaupun nang cucu ni kada napa, kada sugih jua, cuma malihat kasugihan kai tah imung. Nah, minta ada urang dahulu, urangnya itu sudah ada jua ilmu ketuhanan dan tahu jua di adab, yaitu kada mengakui sorong bisi milik. Semunyaan milik Allah. Sidin tu dah tuha, ada bisi anak laki-laki tunggal sikung. Sidin ini nang ngaran anak tadi kawajiban mendidik, lalu sidin handak malajari urusan sifat 20 lawan anak secara ringkas. Ikhtisar. Nak, jar sidin. Ha, jar. Jar nang, inya tunggal, kaya itu urang tunggal. Ha. Anu, abah nak ya, handak memadahkan lawan ikam. Inya abahnya tuha banar, manggah sudah. Handak memadahkan perbatasan lawan ikam. Lalu nang anak ni mamaham, abah ni banyak bisi macam-macam. Aku cagarnya waris. Lalu pian bah ai, ulun hambin aja bah ai. Kada usah bajalan pian. Cagaran dapat waris pang. Lo mahambin lawan abah. Sampai ka kabun niur nang barapa nitu panjangnya, sagi ampat ada, nang belonjong ada. Nah, nak, ini kabun niur ni kaya samunyaan milik urang. Sampai pulang ka kabun durian, kuliling, kuliling, kuliling dibawa abahnya. Habis kabun durian, tugit urang. Sampai pulang ka kabun macam-macam ai, tiwadak lah apa itu, git urang. Ujar nang anak, git sampian mana, Pak? Ulun uyuh banar sudah mahambin. Aku handak madahakan banar, git urang, samunyaan git urang, abah kada bisi napa-napa, dihampasnya abahnya. Itu kisah lalocoan, tapi isinya, kalau isinya kita lihat. Nah, kalau di dalam ilmu hitungan huruf, tiap-tiap urang manulis angka 1, musti tulisannya di komputer, di apa, ka apa, ka musti 0 dulu. 0 baru angka 1. Apa artinya? 0 itu adalah alam semesta. 1 itu adalah penciptanya. Itu isyarat. Sabab al-kaunu kulluhu isyarah. Nah, khalaqal khalqa li hikmah. Nomor 0 baru 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kemudian sesudah 9 apa lagi? 1. Sesudah 1 apa pula? 0 lagi. Jadi awalnya 0, akhirnya 0. 0 itu adalah urang baca 10, adakah nolnya tabaca? Kada ada. 1, adakah nolnya tabaca? Tulisannya aja ada, bacaannya kada ada. Nang tabaca 1. 1 awal, 1 akhir. Huwal awal, huwal akhir. Ada kita ni 0, 0 semuanya, artinya kita ni kada bisi napa-napa. Nang bisi itu, nang tabaca, nang itu inya. Itu lamun urang nak balajar, artinya mengenal Tuhan secara ringkas dengan melajari dengan jalan hitungan huruf hitungan. Kawa jua. Kan ada kena urang balajar tu nang ahli hitung, malajari inya supaya semenit aja tah paham sudah siapa unda, siapa Tuhan, yakin inya, ulakan contoh model kaya itu. Yakin sudah kada bisi napa-napa, habis ai. Nang bisi Allah Ta'ala, imung kada, asal ja urangnya percaya lawan Allah. Lamun urangnya lawan Tuhan tu sudah kada katuju, lawan Tuhan ni kada katuju, malihat pulang Tuhan ni bisi macam-macam, magin sarik. Urang kada katuju lawan Tuhan, malihat Tuhan bisi macam-macam, sugih, maginnya marah. Tapi lamun urang cinta lawan Allah, malihat artinya Allah Ta'ala macam-macam bisi. Malihat nang bisinya itu, malihat anu kakayaannya tah, batambah napa? Gambira. Nah, ini. Iya, di antara guru talajin nang manyuruh muridnya itu napa? Siahah. Siahah. Siahah jalan. Siahah. Rihlah, iya jua ngarannya rihlah. Nah, rihlah iya jua, siahah iya jua. Nah, itu artinya napa? Handak melihat kekayaan Allah nang di luar daripada nang sudah diketahui sini. Siahah. Kalau kita melihat akan alam sebagai kekayaan Allah atau melihat alam sebagai af'al Allah, itu namanya uzlah batiniyah. Walaupun badan kita itu ada di kebun, badan kita itu ada di padang, tapi sambatannya agama, orang itu ngarannya mu'tazil batiniyan. Orang tu uzlah pada batinnya. Nah, apalagi di akhir zaman ini, hukumnya uzlah itu sudah wajib, fardu, dan kada kawa ditawar-tawar lagi. Cuma uzlah tadi dua macam, ada awak kita nang baranai sama sekali, kada badapat, telepon kada lagi mendangar, surat kada masuk lagi, suara kada mendangar lagi, begaul lawan siapa aja kada lagi, itu ngarannya uzlah johir aja nitu. Nah, pikiran masih jua macam-macam lagi. Kalau uzlah nang batiniyah, walau awak kita itu masih ada, tetapi pikiran kita tadi lain. Pandangan kita itu ka lain daripada alam ini. Pandangan kepada af'al atau pandangan kepada istighnaul ilah. Itu namanya uzlah batiniyah. Nah, itulah banyak orang-orang nang kaya itu, abdanuhum ma'al khalq, tapi wa qulubuhum ma'al haq. Itu orang mastur. Mastur. Orang nang mastur, aulia nang mastur. Sekarang zaman kalau masyhur berat. Nang mastur itu nang paling selamat, paling nyaman nang mastur. Maka orang-orang itu selalu menjadikan dirinya dengan perintah daripada syekhnya, bagaimana cara supaya mastur, supaya jangan sampai ketahuan orang khususiat itu. Khususiat, jangan sampai khususiat itu orang tahu. Kalau orang tahu hanya manusia biasa, selamat. Tapi kalau di luar daripada kemanusiaan itu ada khususiat keistimewaan, itu kada boleh keluar, kada boleh kelihatan. Bahaya banar, apalagi zaman sekarang. Nah, disuruh kita mengamalkan ujar guru-guru tu, "Wal yatalattaf wa la yusy'iranna bikum ahadan, innahum in yadhharu alaikum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim wa lan tuflihu idzan abada." Dan sekarang zaman guru-guru itu memimpin muridnya supaya jangan tapi banyak rancak bekerubut-kerubut itu tadi. Karena apabila rancak bekerubut-kerubut itu, nantinya apa? Nantinya kena akan datang musuh besar-besaran kepada kita nang bekerubut. Jadi harus, nah, sikung sini, sikung sini, sikung sini, sikung sini. Nang kaya kada bekerubut, padahal hukumnya bekerubut aja. Maamalakan ayat suci Al-Quran, waktu Nabi Yakub memerintah lawan anak buahnya, napa ujar tadi? Apa? Nah, "Wadkhulu min abwabin mutafarriqah." "Wadkhulu min abwabin mutafarriqah." Nah, ya, ka orang sepak bola ta, ya kala, anu, babagi tempat napa? Tempat anu ada nang apa ngarannya, pawat kanan, pawat kiri, ada bek kanan, bek kiri. Ya kala lah, ada nang di gawang aja. Mun nang di gawang, kalau gawang keluar sarangnya. "Wadkhulu min abwabin mutafarriqah." Nah, itu. Jadi, masya Allah, Al-Quran tu luas lah. Luas, luas. Cuma kita, mudah-mudahan kita ini, mudah-mudahan Allah Ta'ala manulung. Sebab kita ini kada tahu putingnya gawi. Nah, ke situ aja buliknya ta. Puting gawi kada tahu. Putingnya nang kada tahu. Bagus banaran luar dalamnya, putingnya nang langsung mati ta. Putingnya nang langsung mati. Limbahnya manggawi nitu nah, langsung mati. Nah, itu nang kita kada tahu. Maka nang itu nang diasi. Soh dan batalnya kah? Mbahnya assalamualaikum, kada bakantut, alhamdulillah. Assalamualaikum, takantut, batal. Nang pahabisan itu kada tahu, Tuhan singhaja menyembunyikan itu tadi supaya kita itu lalu tetap lawan sidin itu takutnya ada, harapnya pun ada, takut ada harap. Dan lagi kita supaya jangan terpengaruh dengan gawian-gawian bagus nang sedang wayah ini. Sebab ini balum pahabisan lagi. Balum pahabisan lagi. Kalau nang wahini hiih aja pang. Ya kan nang wahini pas langsung habis, nah kawa aja handak. Ini kada tahu jua lagi. Nang pahabisan itu dulu. Itu pun nang pahabisan itu jar penentuan nang kita cuma di dunia. Dikubur lain pulang. Pahabisannya nang dikubur tu nang apa pahabisannya? Pinandukah lawan Nabi kada kah? Itu pahabisannya. Urusan kita dikubur nih lawan Nabi pinandu kada? Itu pahabisan, kada tahu jua lagi nih. Jangan handak mamadahkan unda pinandu lawan Nabi, mati aja balum, dipatak dikubur aja balum. La ilaha illallah. Mati ya, dikubur lagi pulang. Ada lagi sebuting perjalanan. Pinandu kah lawan Nabi kada? Man hadzar rajul alladzi bu'itsa fikum wa fil khalqi ajmain. Siapa laki-laki nang diutus untuk nyawa dan untuk nang lain jadi rahmat? Siapa ngarannya? Nabinya sudah ada. Ujar guruku, limbahnya kita masuk dalam kubur tah, batutup kalo mata, batutup kalo mata, ya kalo, bapajam, lalu bulikan nang di atas ni bulikan. Mbah bulikan itu Rasulullah sudah ada, badahulu daripada Mungkar Nakir. Badahulu. Jadi ulun kaya waktu sidin nyambat badahulu nitu, ulun ni kada bisa mendangar jua. Nang mendangar mintu aja, Mungkar Nakir ada mananyakan siapa nang ini. Datangnya Mungkar Nakir lawan Nabi tu nang mana nang badahulu, kada bisa mendangar ulun. Ujar guru nang badahulu tu Rasulullah datang, Mungkar Nakir tadudi. Ya. Dan nang ditakunakan Mungkar Nakir tu kada tentu siapa Tuhan nyawa. Itu soal pertama kada tentu. Nang man rabbuka man itu cuma susunan talakin. Inya bisa diobah-obahnya. Nang mesti nang tulisan di talakin nomor 1 dialihnya ke nomor 2. Hah? Hah? Nah, ya kalau wa idza qila. Nya idza pang itu. Ya kawalau qila salamat. Salamat ya kawalau qila ya idza nih. Ayo, ayo. Ayo. Uskutu aja nih tuh. La tatakallamu. Kula, kula. Nah, itu. Lah, mbahnya nini membuka mata, ini maksud kita pang nih. Maksudan kita nih mintu pang mbah membuka mata ta, lo pinandu aja. Pinandu aja, mbah membuka mata pinandu. Munnya pinandu dipagutnya am. Ujar guruku, ham guruku, lamun Rasulullah tasayang lawan si mayat ini, lah, Rasulullah nang mamagut. Baluman mambuka mata lagi nih mayat ini, Rasulullah sudah mamagut. Jadi mbahnya mambuka mata, Rasulullah nang mamagut. Kalinya inya lagi ya. Sebab nang bujur-bujur Rauf Rahim siapa? Mun harapan tak kaya itu pang harapan, cuma tuh kita ini kalau kada tahu maharap supaya kena la ilaha illallah habis ya timbai urang kah. Dikubur kena pulang mambuka mata, sudah tasampuk idung Nabi lawan idung kita, mata Nabi lawan mata kita, muntung Nabi lawan muntung kita, ini nang handak diharap nih, nang kaya na batangkup mintu, nang kaya gula habang. Nang diharap. Yo, lamunnya nini parak banar mamagut, Mungkar Nakir datang lawan gada. Urang nang dikasihi Nabi, Nabi mangukupinya, wanilah nakuni. Ayo, Guru Usop misalnya dipagut oleh Soeharto, datang askul polisi handak manakuni Guru Usop, inya wani pang, mesam aja gin Soeharto bukah sudah, apalagi handak mukul, nang diharap kaya itu pang tah. Kan kita ni handak maharap jangan alang-alangan kalu jar. Nah, ya kalau jadi urang bahari ta belajar, mengaji, badaduaan, namunnya balum cukup syarat rukunnya, dicukupakan ya dulu syarat rukunnya. Namunnya ada syarat rukunnya, cukupakan ya, biar kaya apa sakitnya tetap syaratnya supaya dapat ilmunya ini. Nang supaya artinya lawan Nabi itu nang misra kalu tah. Misra kalu tah. Nya biar cucu sidin Bib ai, munnya kada mangaji kada dapat jua, sabab itu innamal ilmu bil balajar bit ta'allum. Nah, kawa. Innar rajul lam yulad napa? Aliman, kada, hadis jua madahkan tu. Nang maksud ni mintu pang kena banyak anu terlalu aja. Matinya wa idza tadi. Nih, lamun ditakuni, siapa laki-laki yang itu nih? Lalu yang dijawab, ini nih Rasulullah, Nabi ulun. Ujar Mungkar Nakir, nam kanaumil arus, guring aja ikam dulu sama-sama anu apa, ikam beristirahat nang kaya pangenten tah. Kan pangenten tu kekasih dengan kekasihnya. Artinya urang ni badua lawan nah, badua lawan Nabi. Istirahatnya badua lawan Nabi. Tiap-tiap Nabi, termasuk Nabi Muhammad, ambil Nabi Muhammad aja. Kada bisa sorangan. Nabi itu apabila bajalan musti banyak kawalnya. Pabila bajalan musti lawan kawal Nabi Muhammad itu. Walladzina ma'ahu. Al mar'u ma'a man ahab. Itu Qur'annya walladzina ma'ahu. Ya kan? Hadisnya al mar'u ma'a man ahab. Ya kan? Ya kan? Bacaannya nang di lain pada di hadis, apa, bacaan dalam sembahyang, assalamu alaika ayyuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillah sholihin. Artinya ibadillah sholihin itu orang yang parak lawan Nabi, atapnya kepada Allah, ala Nabi. Assalamu alaika wa ala, wa ala itu kan atap pada kekasih itu. Artinya Nabi itu tetap bakawal urang. Artinya apabila Nabi di kubur itu ada, lawan urang soleh komplit ada di situ. Jadi apabila kita ini cinta lawan Nabi, dalam kubur itu selain daripada Nabi teman kita, seluruh urang nang soleh tah mengawali Nabi, banyak ya kawal lalu dalam kubur situ. Iya, nang lalu sepanjang mata memandang. Ya kah? Di mana segi? Nyaman kada? Iya, nang jar Guru Saman, aku bamimpi Guru Saman tu bilang saban kalian, nang nyaman banar nang di alam barzah, nyawa pabila lagi? Itu artinya sidin tu kada marasa napa, kada marasa puas, namun sorongonan aja nyamannya. Handak jua mencari kawal, ya kan, nyaman ja. Tuhan madakan mintu jua pulang. Ya kah? Walad darul akhiratu khairun. Ya, ya kah? Nyaman nang di itu jua pada nang di sini. Di sini nyaman jua pang sudah, nyaman lagi di situ. Nah. Napa nang dimaksud kaya itu tadi tah? Nang Nabi nih kita langsung tu pang. Balum ditakuninya sudah bapagut lawan Rasul. Inya apabila kita cinta lawan Nabi 100%, Nabi Muhammad cinta itu kada 100 lagi. Sidin membalas cinta itu kadanya 100 lagi. Sebab cinta kita, kita. Kalau cinta Nabi dengan Allah langsung. Nah, itu pang keikhlasannya Nabi itu luar biasa. Hari semalam pembacaan bebinian kita disuruhakan oleh ruh guru kita supaya nang dibicarakan itu nang menjurus kepada Nabi aja. Apa aja amalan, apa aja kitab nang menjurus kepada Nabi. Ya, ke hadis kan nang dibaca, hadis itu jurusannya kepada Nabi. Maulid kepada Nabi, burdah kepada Nabi, ya kalo, salawat kepada Nabi, nang menjurus ke Nabi aja tah. Wa'tul buyut min abwabiha. Handak ke Tuhan langsung, hadang dulu nang jaga rumahnya dulu, nang jaga pintunya nih dulu dipatuhi, nang jaga pos jagaannya dulu. Jadi nang menjurus kepada napa? Menjurus kepada Nabi dulu. Ya, ke hadis ketuju dibaca, salawat, burdah, maulid, atau nang lain-lainnya. Nang menjurus ke situ tah, nang di, itu kan anunya tah, anunya ujar kita tah, napanya, rarampahnya tah, rarampah nang kena kawa manaman, hanyar yaqadatan, hanyar misra kena. Nang ujar urang khalifah tah, nang artinya ujar Nabi Sulaiman tah, ahakadha arsyuk, qalat ka'annahu, nah, nang ka'annahu huwa nah. Nah, itu makom itu tah, makom nang ka'annahu huwa tah. Nang manjurus sasitu. Mudahan putingnya. Puting mudah-mudahan tadi lah kita ni husnul khatimah, kemudian di kubur kena lawan Nabi itu kita pinandu, pinandu banar lawan Nabi itu pinandu mudah-mudahan. Mudah-mudahan pinandu. Pinandu. Nang sumbahyang tahajud dua rakaat tu mudahan diterima Tuhan. Nang mati dalam menuntut ilmu agama ni mudahan diterima Tuhan. Bukan urang mati menuntut ilmu agama atau urang anu mengamalkan tahajud saban malam, sudah ada hadisnya nitu, termasuk rajulan tahabba fillah nang menuntut ilmu neh. Ya kah? Nah, anu ada nang tengah malam nitu ada hadisnya khusus memadahakan urang tu masuk surga kada bahi. Nah, jadi di kubur tadi lawan Nabi, limbahnya pacah kubur, baluman lagi urang mambuka mahkamah pangadilan, apalagi titian timbangan dipasang balum, sudah ada di depan surga. Sudah ada di depan surga, dan kita maharap mudah-mudahan urang-urang nang kasih sayang selain daripada Allah, nang lain dari Allah tak bersifat kasih sayang, mudah-mudahan inya mau membuat kita ke dalam parut sidin. Lamun kita dibuat sidin dalam parut sidin, kena jadi berarti sidin betianan kita. Kalau urang nang hamil itu, nang betianan manusia nang banyak nih, menyandang urang banyak nih, inya kena maranakakan mahajannya di pintu surga. Di hadapan surga, tahanyarnya kena mahajan, drak, kaluarannya urang di parut nitu, langsung masukkan ke surga. Selama balum di pintu surga, inya aja menyandang dalam situ, tadi parut nitu ada aja. Itu wali-wali nang napa ngarannya, napa, sahibud dhanain jar. Dalam kitab tu ada sahibud dhanain tu artinya urang nang banyak punya wilayah, sanyaannya tu sudah di dalam parutnya masuk surga barataan, kena inya nang memecahnya situ. Bari pintu surga tu model kaya pak, model kaya urang nang napa, mahajan kah, keluar itu tadi langsung kah. Ujar guruku nang kaya itu. Aku tenganga mendangar kisah guru nang kaya itu. Pokoknya di sidin mintu aja jenia sudah. Apabila ada anu terim tah. Sidin nyambat terim, Guru Bangil itu kan urang Martapura asalnya terim. Kalau di situ kan kereta api. Tang babuat ja dalam gerbong. Babuat dalam gerbong, kata kisah pabilanya babuat di gerbong tu mesti sampai ke stasiun. Kaluarnya kadang-kadang tadahulu pada supir. Cuma nang dijaga gerbongnya itu gerbong nang jangan putus raitannya. Kan gerbong tu berait, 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 berait. Munnya putus raitannya nini, tatinggal. Jadi ya ka ilmu ta sanadnya itu an, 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 an sampai ke Nabi. Ya ka amalan an, an, an sampai ke Nabi. Jangan dapat amalan, di mana dapat amalan? Di buku, di kitab. Kitab ini di mana dapat? Anu, di pasar. Nukar kitab, nukar di pasar. Pina patut nini doa nini baca. Jadi maambil daripada kitab. Kitabnya di mana maambil? Daripada nang bajualan itu kan kada ada sanadnya. Harus baguru, ya kan, nang mangarang ni Abdullah Haddad nah. Ya kan? Kita maambil lawan Guru Bangil, Guru Bangil maambil lawan Syed Amin, Syed Amin maambil anu, sampai kepada Habib Abdullah Al Haddad. Abdullah Haddad pulang an Habib anu, an anu, an anu, an anu, sampai kepada Rasulullah. Itu nang penting gerbongnya ini jangan pagat, jangan putus. Iya nang Syekh Yasin Padani tenang kuliling dunia, akhir umurnya handak mambagi-bagi sanad supaya guru-guru itu punya sanad barataan. Jadi muridnya kena barataan apa? Taumpat di gerbong situ sunyaan. Nah itu sidin bajalan parak mati itu bajalan imbahnya bulik 15 hari kah kira-kira mati am sidin di Makkah. Nak menyampaikan sanad, apa lamun kita kasanaan ambil sanad kada mungkin. Hokon sidin nang diutus ke mana-mana, nah, memberikan sanad itu. Jangan dianggap enteng, sanad itu azim kalau pandangan agama. Garbong nih mudah-mudahan jua kalau pulang ya kalau mbah kita ini ngaran urang nang punya kahandak tapi kada memberi bakas ya lah. Kakana kahandak nang kada lulus, kita ni kahandak kada lulus, kakuasaan kada jadi, kada jadi jua. Cuma inggan mintu banar ya, ada bisi keinginan mintu aja tah. Cuma keinginan banar aja. Terserah urang ya. Handak bahimat-himat, ya seadanya jua. Putingnya saraba kada tahu. Cuma tadi takut dan harap ada kalu lah. Lamun sudah maka itu banar kada tahu jua pahabisannya kan dikubur. Lalu ai menangis terus, itu ngarannya kada ada harapnya. Makanya nya mau mesti ada takut, ada harapnya itu tadi. Gerbong tadi kita nih gerbong napa? Gerbong Al-Haddad. Nang sekarang kita nah masuk gerbong Al-Haddad. Kena malam masuk gerbang Al-Habsyi. Wiritan tadi gerbang Al-Attas, Al-Idrus. Gerbong-gerbongnya itu tadi semua ada sanad. Hah? Wirid Al-Attas, zikir Attas nang tadi, zikir tauhid wala apa, zikir anu, apa, zikir wa tauhid nang la ilaha Rasulullah tang Attas itu. Itu kita semuanya ada sanadnya an sampai kepada Habib Abdurrahman, Umar bin Abdurrahman Attas. Dari sidin sampai ke Nabi ada. Mbah itu la ilaha illallah Muhammad Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin bi adada ma sami'allah, itu zikir anu tarekat Ahmadiyah atau anu Idrisiyah, dari kita sampai ke Nabi kadada urang jaba, Habib semunyaan. Meta. Terserah aja sehari semalaman membaca handak 10.000 kah. Sangkan ikam kena tiga-tiga aja kada bulih pada tiga jar. Kan apang tiga-tiga aja, kalau jan magrib tiga, isya tiga ya, kalau sangkan kada bulih labih. Jadi Habib Muhammad Alwi Maliki nakun, ikam maamalakan ratib anu Ahmadiyah tu jar, anu 1000 kah sehari? Jar urang lamun pian menulungi ulun kawa aja labih pada 1000, geli banar Habib Muhammad Maliki. Waktu itu artinya sidin 1000 tambah baca sehari ta yaumiyan ta. Nah. Ini nah burdah nih pulang, mudah-mudahan nah. Mudah-mudahan nang koler ini mudahan mau tabaca saban malam burdah sekali. Nang aku ini, aku nang pangoler banar nih. Pangoler banar nih bilang liwar pangoler banar. Mudahan saban malam kawa baca burdah sekali. Basangu banyu dingin. Bagula ka barangnya. Batuntung baca burdah, kinum banyunya. Jangan parhatan baca sambil nginum. Kadada kesah, mikirakan banyu banar kena. Saban malam nah mudah-mudahan, apalagi nang bisi-bisi toko nah, saban malam di toko tabacakan burdah. Kalau Dalailul Khairat itu Tuhan maandak macam-macam rahasia di dalamnya, di antaranya kasugihan, di antaranya pemeliharaan, di antaranya wibawa, di antaranya senang hati, di antaranya ilmu, di antaranya sifat yang bagus-bagus, di antaranya macam-macam dalail itu tadi. Maka barang siapa membaca burdah satu kali sama dengan membaca dalail 10 kali. Nah, ini bukan sponsor burdah kada. Mudah-mudahan nang pengoler nih nih, mudah-mudahan dapat pertolongan Tuhan, kawa membaca burdah saban malam, imbah magrib kah, limbah isya kah, tengah malam kah, pokoknya burdah. Burdah itu adalah asal maknanya selendang. Ya kalo? Kalau makna lugat nang anunya ta burut, burut nang bahasa Arab, bukan bahasa kita. Burut bahasa Arab artinya kedinginan. Matinya urang basalendang biasa urang basalimput coba, Pak. Urang kedinginan. Nah, itu Burdatul Madih. Nah, ujar urang bahari nyawa nih jar malam-malam nih supaya jangan bamaling kampung nih bacakan gurdah. Gurdah. Burdah. Dan apabila sampai fasal, bisa aja dibaca Maulaya Sal, tapi tambahi Ya Rabbi bil Mustafa. Jadi limbahnya Maulaya Sal hanya Ya Rabbi bil Mustafa, hanya sambungi pulang yang lain. Misalnya sebelum Mahattani, baca ada kalau pasal. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مع الطنين والسرق لست أسمع، إن المحب عن الهدى في صمم. Sampai pasal pulang. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Sambungi pulang lainnya. Jadi imbah مولاي صل, يا رب بالمصطفى, hanyar nyambungi nang lainnya. Nah, itu. Apang kaul ada nang madahkan sesudah pasal يا رب, apa, مولاي صل, ada kaul kedua guru madahkan bukan مولاي صل, يا رب بالمصطفى. Guru kita nang dua ini jangan disuruh bakalahi, kerubutakan sama sekali. Jadi keduanya baca tuntung. Apa makna مقاصدنا? يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا. Ya Allah, ulun ini urang badosa, urang zalim, urang salah. Kada mungkin doa ulun kabul, tatapi ulun ada bisi nah. Ada bisi urang nang sakira kabul. Nah, ini nah ulun unjuk lawan pian urangnya. Si kotor ni kada kawa langsung bapantara lawan nang barasih. بالمصطفى, dengan Nabi Muhammad nah, tawassul. بلغ مقاصدنا, hasilakan segala tujuan kami. Apa makna مقاصدنا? Kan مقاصدنا jamak daripada مقصد. Maksud مقاصدنا yaitu nang di dalam ayat, في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا. Ada benar. Itu maksud daripada pangarang. Bukan يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا. Itu ada kalau nazimnya nang mangarang tu kan ada. Maksud sidin مقاصدنا itu في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Di dalam satu kata مقاصدنا yaitu hasanah dunia, hasanah akhirat, قنا عذاب النار. Maksudnya kada gampangan urang-urang dahulu itu, isyarat Nabi mengarang nazim tu. Jadi sama lawan kita membaca ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار, tapi kada ada tawassulnya. Ini يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا. Nah, مقاصدنا itu ya itu tadi. آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Sambungi pulang. Mudahan nang sinang anu di toko-toko tu baca, biar membaca di belakang toko aja, kada usah nang saban buhan toko. Rumah mintu jua perlu banar rumah itu dibacakan burdah. Sakali barang waktu pamulaan nang handak mangguringi itu. Burdah. Urang bahari banyu yang itu jar dicicir-cicirakan, artinya nah ditampung tawarakan tu nah, dibuati anu namanya baboreh kah urang bahari. Nah, sabab itu kan babarkat. Babarkat. Nah, kadada nang pina nang artinya nang darah ayam dicocor cicir-cicirakan, kada ada. Habis takana tuan guru nang baca doa darah ayamnya. Ya kan? Itu banyu burdah. Nah, mudah-mudahan ini nang, padahal duduk satumat aja membaca salongonan aja nah banyaring kada apa kada. Satumat aja tah itu tah. Apalagi hafal sudah. Kalau guru Bangil membacanya lah 2.30 malam. Nah, limbahnya sudah baudu, sembahyang sunat udu, sembahyang taubat, sembahyang hajat, sembahyang tasbih, witir. Tuntung witir, Yasin, burdah. Hanyar badoa. Nang didoakan sidin tu terutama anak sidin, "Ya Allah, waladi Askul, waladi Naupal, waladi," ah, jar. Kada ingat. Dimapa bini pertama sembilan, bini kedua sembilan, bini nang ketiga berapa, 10 kah, 11 kah. Jadi bisa kada ingat ngaran-ngaran anak itu. Ah, ini urang mendoakan anak tu disambat. Nah, ujar sidin, "Aku saya kada bisa anu mamadahi anak, kada bisa." "Kanapa pian jadi kada mamadahi anak?" "Karena aku muntungku badosa jua. Lamun parangnya ni tumpul ditimpasakan kada anu jua, mantul jua. Jadi aku sin kada mamadahi itu, aku mendoakan aja lawan Tuhan, aku mintakan lawan Tuhan aja." Itu motor pabilanya rusak di sini kada kawa diberi, kada kawa sorong maharagunya, mustinya bengkel. Jadi saban malam mendoakan anak ulun nah mudahan dapat taufik hidayah, tapi lawan Tuhan. Anaknya nini dicium sidin pulang, dipusut sidin pulang. Jadi yang umpama anaknya ada kekurangan, mausahainya itu ke Tuhan. Si anaknya nini dipusut. Nah, itu guru Bangil. Di hadapan mataku sidin, caranya sidin di hadapan mataku. Hah? Mendoakan pulang assalamualaikum disambat. Kemudian pulang handak bulik kemari. Lalu, "Kak, ulun minta permisi lu, handak wadah Ka Amat Marjuki." "Baapa ikam?" "Handak basasimpun ai isuk bulik." Basimpun pakakas ka kertas nah. "Anu, ikam isuk handak bulik, isuk kada susah ikam di sini aja." Pul, jar sidin. Mencungul Aspul. "Ambilakan tas si Ija di wadah si Amat, bawa kemari." Kan rumah Ka Bintang nih, wadah Ka Amat. Lalu imbahnya tulak Aspul ni, no, Aspul ni merasa luar biasa imungnya disuruh abah. Nang kada seumuran abah ni kada bisa basuruh anak buah, disuruh imung banarnya asa dapat napa sawa. Lalu baucap, "Aku seumuran kada bisa sidin menyuruh anak. Jadi aku batakun napa tuh, Kak? Sabab pabila aku menyuruh anak, lale banar aja inya tah, sudah durhaka. Sudah tulisannya durhaka. Apalagi inya menjawab indah, maginnya. Jadi aku indah menjadi sabab anakku durhaka." Kan guru banget. Syahidnya di sini tadi, imbahnya 2.30, baudu, sumbayang sunat udu, sumbayang taubat, sumbayang hajat, sumbayang tasbih, witir, Yasin, hanyar burdah, lalu badoa. Imbah itu lalu yang nginum kupi, nginum kupi, nginum kupi, nginum kupi. Imbah itu pulang bakunjang-kunjang sedikit-sedikit. Ya Arhamar Rahimin, irhamna, subuh. Saban malam. Isuk harinya pulang ada tamu dihadapi, orang minta wapak, orang minta tiupiakan, orang minta anu, amalan, orang minta banyu tawar, orang nak bagambar. Nah, pian bagambar bajubah habang ini lah, nya bajubah tu basusun aja pang di situ. Pian nang habang ini nah, ayo, nang hijau ni pulang, hijau, nang biru ni pulang, inya jua, senyum aja. Nah. Ulun basalaman lawan pian, heeh. Lagi sakali basalaman, heeh jua. Sakali pulang ulun kada puas, heeh jua. Japayakan bumbunan ulun pulang. Nyurung. Matiku maka malam tadi lagi guringan sudah. Ya Allah, senyum aja. Ampun, ampun, ampun. Ampun, ampun, kaya itu urang. Banyak anu, banyak tabayang masalah guru bangil ini, banyak banar tabayang sudah, rancak tabayang-bayang sudah, tabayang-bayang. Sian sidin. Membaca Quran saban hari limbah tangah hari, mambuliki hafalan sahajus. Nang tukang jagakan urang Jawa. Saban hari imbah zuhur teh mahapal buliki. Itu menjagakan. Nang manjagakan ini membaca Ihya. Sidin nang mandangarakannya. Sidin baca Quran bahapal, ini manjagakan urang Jawa. Allahu Akbar walillahil hamdu. Imbahnya tuntung menjagakan, tuntung belajar buliknya. Nah, jar sidin. Baamplop pulang nang ini. Dibari pulang duit Jawa ini. Ucap pulang ini, doakan mana aku, aku badosa banyak mana dosa aku, minta ampun aja, ya pulang. Nang kaya itu gawian bagus-bagusnya, kada mamandang gawian nang bagus, masih adabnya lagi. Tuhan. Ya Allah. Nah, mudah-mudahan ya kena anu mau gerbong itu menahan, batahan dulu kita cagar babuat itu. Mudahan gerbongnya nih mau batahan satumat untuk babuat batahan dalam situ, menyebut berataan ayu situnya jalan. Faqad tabayyana laka anna tadabbura wa tafahum wal maqsud walladzi alaihil mu'awwal fi hali tilawati Qur'an Karim fa'alaika bihi rahimahullah. Qala Hasan Basri rahimahullah, inna man kana qablakum ra'au hadzal Qur'an rasaila ilaihim min rabbihim fakanu yatadabbaruna bil lail wa yanfudunaha bin nahar. Orang-orang soleh-soleh bahari maanggap bahwa Quran ini adalah risalah, artinya surat daripada Tuhan. Maka mereka itu malam membaca surat, isuk melaksanakan isinya. Bukan? Hah? Wa ja'alnal laila libasan, wa ja'alnan nahara. Nah, jadi membaca Quran itu malam sambil memikirakan, isuk melaksanakan nang dibaca. Kisah urang bahari ini. Radhiyallahu anhum. Wa kullama kana al-'abdu awsa'a ilman wa ma'rifatan billah kana aktsara tadabburan lil Qur'an wa a'zama fahman fihi. Setiap hamba itu diberi luas ilmunya dan diberi luas ma'rifatnya, niscaya inya mamaham Quran itu lebih luas jua. ولذلك اتسع المجال في تدبر القرآن وفهم العارفين بالله والعلماء الراسخين وأئمة. Karena itulah Quran itu bukan tertentu di kitab-kitab tafsir nang ada berhamburan ini. Bukan inggan situ aja pahaman Quran. Banyak lagi nang di luar tafsir itu juga termasuk tafsir. قال أبو ذر رضي الله عنه: قام بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بقوله تعالى: إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam samalaman sembahyang sunat, ayatnya cuma satu. إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. Nini ja dibaca samalaman. Sumbahyang sunatnya, ayatnya nini. Artinya, kalau kita paham samalaman tu berapa jam, aturannya kawa berapa juz, padahal nang saayat saja, karena Nabi memperhatikan pahamnya daripada memperhatikan banyak bacaannya. كان عمر رضي الله عنه يقرأ الآية في قيامه من الليل فيتدبرهما. Apalagi jar, ana, حتى ربما سقط من قيامه من شدة خشيته وخشوعه. ربما يمرض بسبب ذلك حتى يعاد. Sayyidina Umar membaca Quran malam sampai-sampai garing dielangi urang. Jadi garing karena gara-gara tabaca Quran, memikirakan makna garing. Jadi bukan garing karena nang macam kada paham. Jadi bisa jua tu lah, karena memikirakan Quran nang dibaca bisa jua sakit, garing bisa jua. Maksudnya kan takut tu lah, takut. وقام تميم الداري بهذه الآية ردوها إلى الصبابة: أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات، الآية. وقام سعيد بن جبير رحمه الله تعالى ليلة بقوله تعالى: وامتازوا اليوم أيها المجرمون، يرددها. وما يحكى عن السلف الصالح في هذا المعنى كثير منتشر. كان الخوف والبكاء يغلب عليهم عند قراءة القرآن، والله سبحانه وتعالى أعلم. Ambil berkat Sahibul Hikam. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. وأهل الشهود متفاوتون، فمنهم من يحصل له تجلي الأفعال، وهو أول التجليات عندهم، فيفنى فعله وفعل غيره في فعل الله تعالى، فلا يرى فاعلا إلا هو. Bermula orang-orang yang ahli musyahadah, orang-orang yang sudah sampai kepada ilmu billah. Disebutkan urang ahli musyahadah. Mereka itu kada sama tingkatannya. Ada yang tingkatan af'al. Allah Ta'ala itu membukaakan af'al ke dalam ruhnya. Maka ruhnya itu melihat akan af'al. Karena nang dibukakan Tuhan kepada ruh cuma af'al. Lamun urang talah misal bakalumbun, dibukaakannya matanya, nang kawa kita lihat napanya? Matanya aja, nang kada dibukakannya kada kawa. Jadi terserah apa inya membukaakan. Lamun inya menutupi, sama sekali ditutupinya, iya nang kada melihat napa-napa sama sekali. Kada kawa melihat af'al Tuhan, kada ingat, sifat Tuhan kada ingat, ngaran Tuhan kada ingat, waktu nitu ditutupi urang lalu kada ingat lawan apa lagi. Kada ingat lagi. Lupa sebenarnya. Nya urang menutupiakan dindingnya diulur ulang. Ada urang nang ahli musyahadah, ada nang dinding bidang af'al dibuka Tuhan, lalu inya melihat af'al aja. Nah, maka inilah nang awal-awal Tuhan batajalli. Rupanya sudah menjadi sunnah Tuhan. Nang badahulu Tuhan tajalli itu af'al. Itu. Sebagaimana manusia nang badahulu didatangi oleh tamunya adalah halaman. Limbah sudah halaman hanyar ruangan masuk. Iya toh? Ya kalo, imbah ruangan masuk hanyar tempat utama, tempat duduk utama, di situlah urangnya nang dimaksud. Jadi urangnya ruangan utama, ruangan duduk utama, ruangan masuk pertama, halaman, kan ampat. Jadi zat, sifat, asma, af'al. Nang tetambaian di af'al sini dulu Tuhan membukaakan. Nah, membukaakan. Af'al itu ya nang alamin ini, nang alamin nang tadi nang kita. Nah, yang itu teh, jadi nang kita lihat ini kan af'al, nang melihat kan ya af'al jua ngarannya. Jadi nah itu tadi dulu. Lalu zikirnya la ilaha illallah, maknanya apa? La fa'ila illallah, la fa'ila illallah, la fa'ila illallah. Nah, itu. Kalau nang la ma'budan itu, itu nang tetambaian masuk Islam aja dulu. Kalau sudah masuk di dalam amaliyah, la fa'ila illallah, supaya ikhlas. Syuhudul af'al ngarannya. Wa huwa amalut tajalli indahum fayafna fi'luh wa fi'lu ghairihi fi fi'lillahi ta'ala. Maka inya sudah tidak memandang lagi gawiannya, hanya nang dipandangnya pagawian Allah Ta'ala. Itu. Fala yara fa'ilan illa huwa. Maka kalau perbuatan itu Allah, dari Allah, niscaya nang fa'il itu siapa? Allah aja. Nah, wa yakhruju fi hadhil halah. Nah, itu ciri-cirinya. Ciri-cirinya orang yang sudah memang betul sampai ke tauhidul af'al, cirinya wa yakhruju fi hadhil halah anit tadbir wal ikhtiyar. Keluarlah ia di waktu itu daripada tadbir, mengatur, wal ikhtiyar, memilih. Waktu nitu inya kada memilih napa-napa, kadada maatur apa-apa. Waktu tajalli af'al kah? Kadada. Lamunnya artinya samanit tajalli af'al tadi, waktu manit itunya kucing mangamihi, mangarukut, kucing mangarukut, mangamihi pulang, kan karukut tu sudah sakit, kamih tu padih pulang. Kalu pang ada bapikir handak manyimbah lawan si kucing nitu, atau bapikir bukah maninggalakan kucing tu, kada. Di waktu nitu, nah, waktu tajallinya, tajallinya itu kan nya balawasan pang. Nya fana itu kada lawas, satumat aja, kalamhil basar au huwa aqrab. Kada nang sampai nang, urang fana itu tu, kadanya nang sampai nang satangah jam pang. Nya satumat aja, kalamhil basar au huwa aqrab. Tumat aja nya tu. Nah, waktu nitu tadi kadada tadbir, kadada ikhtiar sama sekali. Hasbi min su'ali ilmuhu. Nah, waktu nitu pasrah. Nah, wa hadhihi awwalu maratibil usul. Nah, kalau urang sampai ke Tuhan, pasti pamulaannya melewat dulu tauhidul af'al. Artinya kita balajar sifat 20, tadapat di situ takena ta, ada tadapat kena wahdaniyah ta. Wahdaniyah tu lu bapacah ai nya. Ada wahdaniyah fi dzat, ada fi sifat, ada fil af'al, lawan manapiakan lima kam jar. Muttasil, munfasil, ya kalu lah. Nah, itu tah mengajinya tah. Ilmunya, lo cara pamakaiannya kena la fa'ila illallah. Itu aja nang dilatih, hanya la fa'ila illallah. Tapi bacaan muntung la ilaha illallah jua bacaan muntung. Kena waktu sudah nang tuntung membaca nitu, nang diingatakan la fa'ila illallah. Artinya maingatan perbuatan Tuhan lagi. Mansasuaiakan lawan nang di muntung la ilaha illallah tadi. Nah, maknanya itu limbah sudah tuntung membaca tah, hanyar maingatakan perbuatan Tuhan. Nah, ini baca aja nih, baca aja, baca aja dulu, baca tuntung hanya. Caranya mintu lamun waktu la ilaha illallah, di dalamnya la fa'ila illallah. Maka kada kawa. Ita la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih. Inna alaina jam'ahu fa idza qara'nahu fattabi' summa. Mbah tuntungnya itu kena inna alaina bayana. Tafakur. Ini baca hitungan aja dulu, baca aja dulu. Kena hanyar batuntung mentafakurkan isinya itu tadi. Wa hadhi awal maratibil usul, wa minhum man yahsulu tajalli sifat, fayaqifu maqamil haba. Ada orang nang dibukakan Tuhan sifatnya, ini naik sudah melihat sifat Tuhan. Buktinya orang itu bujur sudah fana fi sifat, buktinya apa? Orang itu duduk di makom haibah wal unsi bima yusyahidu qalbun jal jamal. Waktu inya ingat kebesaran Allah, nah, menangis. Waktu ingat keelokan Allah, uma tahu lagi, mesam banar. Jadi antara dua jua lagi. Bahanu mesam, bahanu nangis, bahanu mesam, bahanu menangis. Nah, itu. Bagiringan Tuhan manampaiakan jalan. Artinya waktu inya tapikirakan siksaan Allah, lalu manangis saja. Tapikirakan nikmat Allah, lalu tatawa aja. Itu maksudnya. Itu maksudnya. Jadi, itu urang nang sudah sampai di sifat itu tadi. Wa hadhihi rutbatun tsaniyah min rutabil usul. Minhum man yuraqqa, atau yurqa ila maqamil fana mustamil ala batni anwarul yaqin wal musyahadah, fayadzub fi syuhudihi an wujudihi. Ada lagi nang naik ke atas, nah ini kada tahu kisah lagi ini. Kada tahu di napa-napa lagi. Hadza darbun min tajallid dzat li khawassil muqarrabin. Inilah sebagai artinya tajalli dzat Allah kepada nang paling istimewa daripada urang muqarrabin. Siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nang lain kada kawa. Wa huwa aidan rutbatun fil usul. Itu pun cuma nang disambat ini masih martabat lagi. Wa fauqa hadza rutbatu haqqil yaqin wa yakun min dzalika fid dunya lamhun wa sarayanul musyahadah bi kulli abdi hatta tahdha bihi ruhuhu wa qalbuhu wa nafsuhu hatta qalabahu. Kalau di atas pada ini lagi, nah kada kawa disambat ngarannya lagi. Tapi ada. Itu adalah lamhun. Jar kita sekirip aja, sekejap aja itu. Sekejap aja. Nah, waktu sekejap ini nang iya bisa kata-kata. Ujar guruku, waktu sekejap ini bisa timbul kata-kata nang urang lain tu jadinya lalu macam bingung. Ya nang bisa taucap anallah tu bisa. Bisa. Waktu nang ini. Nah, bisa kaya itu sana. Bisa nang waktu sekejap ini. Bisa. Qala fi Awarifil Ma'arif, fa idza tahaqqaqatil haqa'iq ya'lamul abdu ma hadhil ahwal asy-syarifati annahum fi awwalil manzil. Tapi apabila urang sudah sampai ke satu makam, sama ada af'al, sama ada sifat, sama ada yang di atas tadi, tetap perasaannya itu hanyar di permulaan. Nah, ini cirinya. Kalau urang sudah sampai sini, parasanya di pamulaan aja. Kenapa? Karena waktu inya sampai di sini, walau puncak madatnya laduni nang datang nih, pahaman nang datang ini banyak banar, bagilir, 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 bagilir. Ujar inya berarti ada aja lagi di atas nih. Nah, minta wa anna ila rabbikal muntaha. Dan sifatnya ilmu laduni itu tadi adalah semua menyenangkan. Kada ada yang lain daripada itu. Habis, wa huwa min a'la rutabil usul, qala fil Ma'arif, itu habislah. Apalagi jar sidin. Fa ainal usul hayhat manazil tariqil wusul la yanqati abadal abad fi umril akhirah al abadi fa kaifa bil umril qasir dunyawi, intaha. Wa illa, ya kan? Nurid, wa illa nurid bil usul ma dzukir wa huwal ilmul haqiqi billahi ta'ala bi tariqidz dzauq wal wijdan bi an aradna bi usul al muta'arafa wa huwa usuludz dzawati wal ajsam fala yasluh. Fajalla li'annahu ta'ala jalla rabbuna an yattasifa bi syai'in aw yattasifa bi syai'in. Maksud kata-kata urang sufi bahwasanya sampai kepada Allah, maksudnya sampai mengenal kepada Allah. Bukan sampai nang kaya zat lawan zat tu badapat, maha suci Tuhan kaya itu. La hissan wa huwa zahirun wa la ma'nan idh kaifa yattasil man la syabiha lahu wa la nadhira lahu man lahu syabihun wa nadhirun. Wa syartul ittisal munadatu bil wasfi la nisbah li naqamin ala itlaq wa naqsin itu. Lamun dipadahakan sampai kita itu lawan Tuhan basampuk, wo, tiap-tiap urang sampai basampuk musti sama. Sama sifatnya. Sedangkan Allah sempurna, kita kurang, kada bakal tasampuk. Nang sampurna lawan nang kurang kada bakal tasampuk. Jadi kata-kata wasil ilallah maksudnya wasil ilal ilmi, bukan ilallah badapat lawan Tuhan, itu kada. Fa qurbuka minhu an takuna musyahidan li qurbih. Adapun orang yang hampir kepada Allah, yaitu orang yang sedang mamuraqabahakan Allah. Waktu inya mamuraqabahkan Allah, nah, waktu itu ngarannya inya parak lawan Tuhan. Kada lamun Tuhan tu umpat di parut inya, umpat baparak atau basenggol-senggolan, kada mintu. Jadi kata-kata parak kada mintu. Kata-kata parak. Sedang waktu kita maingatakan Tuhan nang waktu muraqabah, waktu muraqabah, artinya Allah parak lawan kita. Nah, artinya bacaannya kan muraqabah. Muraqabah itu apa ngarannya, mulahazatul qalbi annallaha yabsuruhu atau yubsiruhu wa yasma'uhu. Itu anu semalam guru bangil dah. Anu ada apa definisinya, ta'rifnya, ta'rifnya muraqabah yaitu mulahazatul qalbi bi annallaha yubsiruhu wa yasma'uhu. Mintu tah. Mintu anunya guru bangil mana. Wayah kita maingatakan itu nah, wayah kita maingatakan itu nah, anu ngarannya muraqabah ngarannya. Halnya kita nang maingatakan itu ngarannya muraqabah. Muraqibnya kita ngarannya, muraqab Allah. Nah, waktu nitu ngarannya kita tu makamnya muqarrabin. Qurbuka minhu. Alladzi yusyiru ilaihi ahlu tariqah huwa an takuna musyahidan li qurbihi minka qurban ma'nawiyan, fatastafidu bihadzihil musyahadah syiddatal muraqabah fi ta'addub bi ardil hadrah. Maka waktu itu kita merasa nyaman banar. Nya adabnya hadrat tu nyaman. Kalau urang masuk di hadrat Allah, muraqabah kah, musyahadah kah, apakah, af'al kah, apakah, adabnya itu satu aja, yaitu nyaman. Nah, nyaman. Nyaman tu kan. Adabnya di hadrat nih, adabnya di hadrat tah nyaman. Nyaman aja. Mun urang nih sudah masuk hadrat Tuhan, adabnya sebuting aja lagi, guru jua bakisah nih. Adabnya nyaman aja sudah. Artinya jangan gelisah di hadapan Tuhan nih. Jangan kipuh di hadapan Tuhan nih. Mun sudah di hadrat Tuhan, jangan anu aja, anu nyaman tadi pang. Nyaman aja. Itu ujar guru. Bah, mun lihat keadaan guru bangil kam nang tadi nang kada guring malam tu, siang pun urang minta itu dilayani aja. Apalagi musim nang PKI tadi ke rumah sidin tu sampai ke bawah ranjang ke tentara aja, polisi apa itu nih. Guringannya disuruh mbah pukul 2 kena bangunan digembleng, ditulisi belakang itu nah apa. Karena dibari banyu suruh mandinya. Nah, itu sampai kaya itu sidin anu membantu anu tu. Allahu Akbar. Mana anak berapa belas, mana murid, mana tamu, mana sorong bacaan wirid bah. Ya, nah, aku 20 hari 20 malam aja anu ditampaiakan Tuhan itu, ampun, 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 ampun. Ayo, maka. Tapi urangnya sama itu. Nya sidin bakisah mintu sidin kalau urang ahli hadrah, adabnya sebuting aja, nyaman aja. Di hadrat Tuhan nah, nyaman aja. Ya, fatastafid bihadzihil musyahadah syiddatal muraqabah fit ta'addub. Maka dia dapat mengambil faedah di dalam syuhudnya itu akan artinya bersungguh-sungguh menjaga adabnya hadrat, yaitu nyaman terus. Wa illa naqul dzalika, qala yaqulu naqul dzalika, bal aradna al-qurba alladzi huwa min sifatil ajsam, famin aina anta au wujudu qurbihi qurban hissiyan, bal la yasih, fahadza la yasih. Al-haqaiqu mujmalah. Taridu fi halit tajalli mujmalah. Wa ba'dal wa'yi yakunul bayanu. Bermula ilmu laduni itu datangnya waktu tajalli Tuhan ke dalam hati secara kada terperinci. Nah, sasudah kena artinya dijaga, dipelihara, kena tunggal dikitan, tabuka, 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 tabuka. Nah, itu kisahnya masuknya nur ke dalam hati urang tadi adalah jumlah aja dulu. Kena sehari, 2 hari, 3 hari, tabuka nur tu, tabuka, tabuka. Sifatnya semunyaan menyenangkan. Adabnya cuma satu, yaitu nyaman. Nyaman. Tantu aja pang nyaman tu kan baluman guring, mun guring kada marasa nyaman lagi. Pokoknya apabila kada guring nyaman. Hingga rasa nyaman, nah itu adabnya sebuting itu, hingga rasa nyaman. Nyaman. Urang Tuhan aja pang lihat lagi nyaman aja. Itu aturan apa tadi? Aturan tajalli. Coba kita baca terusannya aja lah, maknanya kayak itu. Al-haqaiq al-ulumul laduniyah allati yaqdhifuha Allahu ta'ala fi asraril arifin inda bara'atihim minad da'wa wa taharrihim min dzikil aghyar wa ta'arrudihim bi sirrihim ila nafahatil haq taridu fi halit tajalli ay tajalli ala qulubihim mujmalatan la tatabayyanu lahum ma'aniha wa la yudrikuna jihati haqiqatiha li idhamit tajalli ala qulubihim wa ba'dal wahyi li zawali dzalikat tajalli yakunul bayanu yatatasarrafu fiha adhanuhum fil i'tibar wa ta'ammuli fa yatabayyanu lahum ma'naha wa yadhhar lahum muwafaqatuha lima min aidihim, bi aidihim min ulumil aqliyah wa naqliyah, anna rubbama yajri ala lisani ba'dihim kalamun katsir la yalqa lahu balan, fa idza faragha min dzikri lamma lahu wajadahu sahihan. Mithalu dzalika ma waqa'a min Hallaj an qala lima fil jubba illallah. Hallaj berkata, tidak ada nang dalam jubah kecuali Allah aja. Lamun urang pahaman dohir, awak inya kalu Tuhan tah. Tidak ada nang dalam jubah, jar Hallaj, kecuali Allah. Jubah tu kan di luar, awaknya di dalam. Mun urang salah pahaman tah, dipadahkan urang mangaku Tuhan, apalagi nang mamaham ini urang nang tadahulu sarik. Tapi pahamannya sesudah disadari, artinya nang tidak ada nang dalam jubah kecuali makhluk Allah. Wa ba'dal wahyi yakunul bayan. Fa inna hadza qalahu li idhamit tajalli allati idza zala wa ta'ammala fihi wajada ma'nahu sahihan, li anna ma'nahu annahu la qa'ima bil asya illa huwa subhanahu wa ta'ala. Iya, jadi nang di dalam jubah ini adalah napa? Makhluknya Allah. Hadza ma'nan sahih, ini cocok, yuwafiqus syariah, cocok aja lawan fikih. Wa kadza qaulu ba'dihim anal lauhu anal qalam, ada lagi urang pada unda Lauhil Mahfuz, unda ini adalah qalam. Nah, artinya unda nang ada tulisan di Lauhil Mahfuz, unda nang ditulis oleh si qalam. Kan ada baanu takwil kaya itu. Wa inna dzalika li idhamit tajalli alaihi fa ghaibati an hissihi yara anna aina tilkal asya fa idza zala wa ta'ammala fi wajada ma'na sahihan ay anna al-mutajalli alayya wa huwa Allahu sarin sirruhu fil lauhi wal qalam wa ghairihima. Asyara ila mas'alatil muta'arafah bainahum min muwafaqatil haqiqah li syariah, haitsu qalu haqiqatun syariah batilah, syariah haqiqah. Maksudnya syariat itu sesuai aja lawan hakikat. Hakikat itu pun sesuai aja lawan apa? Syariat itu maksudnya. Asal dipahami, tapi lamun kada mamaham, kada kawa, apalagi nang mamaham ini sudah tadahulu sarik. Tsumma istadalla ala dzalik biqauli ta'ala, "Fa idza qara'nahu fattabi' qur'anah, tsumma inna alaina bayanah." Ay, fa idza qara'nahu aqra'nahu laka ala Jibril, fattabi' qur'anah fastami' li qiraati tsumma aqra'u ba'da dzalik. Tsumma inna alaina bayanah, bayana ma'anihi laka, faqad ja'ala bayanal ma'na ba'da qiraatil muqarrarati litajalli ilahi. Apalagi? Nah, mata waradatil waridat al-ilahiyah alaika, hadamatil awaiq alaika. Pada kutika ilmu laduni datang ke dalam hati atawa ruh kita, niscaya adat-adat kita, kebiasaan itu hilang, hancur, berubah sekalian. Sewaktu datangnya itu. Nah, kada kapingin makan, kada kapingin guring. Kan adat kita makan guring misalnya aja dua macam nitu, makan dan guring. Kalu waktu nitu laduni nang datang, makan itu kada tapikir laginya, kada ada nafsu makan, guring kada ada jua. Ah, mintu kararamian lawan ini. Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adillatan wa kadzalika yaf'alun. Nah, itu. Ampun maaf, zahir batin banyak-banyak ulun minta lawan pian ini maaf dan ampun, ridho dan halal. Mudahan semuanya salamat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Wa'fu 'anna ya Karim, wa'fu 'anna ya Rahim, wa'fu 'anna ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah. Masya Allah, la quwwata illa billah.